Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вирд хилий аьлла, хоьттуш бу. Делан Элчанна санна, Ӏалайхиссалату вассалам, вирд долуш цхьа саг ца хилла. Вирд бохучух дуьхьал кхета веза хьо, тӀаккха ас бохучух кхетар ву хьо. Вирд иза нохчийн дош дац, иза Ӏарбойн дош ду. Вирд. Вирд бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, Ӏарб маттахь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, хи бохург ду и, вода, хи. Амма цуьнан Ӏеламнаха охьадиллина долу маьӀна хӀун ду аьлча, даимна ахь хьахош волу Дела вуй, хӀора дийнахь, масала, цхьацца кехат Къуръан доьшуш ву хьо, хӀора дийнахь, масала, оццул ракаӀат суннат ламаз деш ву хьо, хӀора дийнахь, масала, бӀозза «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» олуш ву хьо, я «Ла илахӀа иллаллахӀ» олуш ву хьо, хӀора дийнахь цхьана хенан чохь ахь деш долу хӀума дуй, оцуьнан маьӀна дина Ӏеламнаха. Вирд бохуш долу. Амма шен дешан маьӀна дуй, хӀун ду цуьнан? Хи бохург ду. Именно и хи маьӀна долуш долу дош дуй, и хӀунда хаьржина Ӏеламнаха? Дела хьахаварна. Дела хьахавар иза син кхача бу, амма хи дегӀах кхача бу. Цундела цу шинна юкъахь цхьатера хилар ду-кх, муьлхачу хӀумангахь? Кхача хиларехь. Дела хьахавар син кхача бу, а хи дегӀах кхача бу. Ӏайшата боху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀун дора боху? «إذا عمل عملا أثبته». И вирд ду-кх. «إذا عمل عملا», Делан Элчано ша муьлхха а цхьа суннат Ӏамал йича, один раз ша йича, «أثبته», даимна йора цо. И бохург ду, цуьнан вирд дора цо. Муьлхха а ша цхьа суннат Ӏамал йича, Делан Элчано и Ӏамал «أثبته», цо и даимна йора. И бохург ду аьлча вайн маттахь, цо цунах вирд дора. И Ӏамал цо цкъа а ца юьтура. Цкъа а юьтуш йолчу Ӏамалах хӀун олу? Вирд олу. Вирд бохуш долу дош дуй ша, иза вай юкъадаьккхина дац, я Илсхан Хьаьжас юкъадаьккхина дац, я Ӏовдас юкъадаьккхина дац, я деца юкъадаьккхина дац. Иза дуьххьара, и вирд бохуш долу дош лелийнарг мила ву хаьий дуьххьара, суна хууш долчу Ӏилманехь? Хьан лелийна вирд бохуш долу дош дуьххьара? Ибну Ӏаббас ву. И мила ву? Делан Элчан асхьаб ву. И юкъадаьккхинарг мила хуьлу тӀаккха? Элчан асхьабийн заман чохь лелийна ду-кх и тӀаккха.